Itum jongsi peace and development chipudamji pulo tangte, Jaipong ahithi along inghan dokjokplot nangji, dongjokplot nangji. Jaipong an council agari nanglitum nangpilo, kopi apot pini an dodo avevelo. Ajangthu tong nanglitum chepador un-edetlo. Laso real klardaklo. Ako laso jongsi political amen pen laso issue pen jongsi alanglitum kevan development ta lasi ladak kekom arelo pulo tangte alanglitum case pichok. Si jongsi ongmena kekroi aphan ongmena apotsi development ta van un-edetlo puke lake lam kejoi lake. Hele Jaipong arat mate Langhin constituency along kedo prong labangso BJP a-workers atum jong hele chepindak sitame lake lam kali lake. Nang kanglum kangchir kalang-it, laso kesung thektik pardet pen manai jontrok pen aphisi alanglitum tangka masavet ta alanglitum aphan lasi lason henlo ma sorkar kechari nangji a-ot. Lasi CM Tuliram Ronghang alangli keklempon a-ot atur lake chokchepik khangjang. Jaipong ahavar arat atum aphan BJP rat chari atum nangkelang nangpatangri ke ning ingsamse pusi APHLC klembangphu atum ningjepon. Political party rat chari pulote nangke-ik akelok pu chipupera kelang kapachingbarpon akenangsot pusi BJP asong aphan lamthe ningjepon. Lasonsi Langhin constituency keparlo Jaipong along APHLC klembangphu Suren Bey lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangnipon. Bangso along kaningjepon ke BJP asorkar kachari atum Jaipong ahavar along non anta mesen kejun alang ave, mesen keso kachelang hospital ave lapen mesen kacheleng atovar kave pen danglok sonsuri akesung pen chenglok kachechak nanglo. Bonta Jaipong ahavar arat atum aphan ke nangkelang amatsi avelang BJP sorkar atum ke pusi Suren Bey pen ningjepon. Lapen kedamtang ahut Jaipong ahavar along lang kethe kanglum ahut sitame lang kanglumle ahemtun atum aphansi BJP atum kerap pajirong pusi Suren Bey pen pherangke amei along BJP asong aphan lamthe arbokpon. Tangte pherangke amei along Suren Bey pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To lalo pini ladak Jaipong labangso ahithi along neli ahin pen nanglitum press meet mate nanglitum aphan neli nangchophapon. Si nanglitum neli ahin pen achophapon ateng pen nanglitum nanghumri, lasi nanglitum aphan sitame choro parpiklo. Lasi constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan pini arni an develop piklo pusi alanglitum kachepupon. Te develop piklo pu kachepupon athe konatlo ante kethek amlongji. Lasi ahokpet si neli ahin pen pudamji, pini arni an ke BJP atum jonghe le alanglitum chipu peace and development piklo pusitame Jaipong, Salavor, Luchin Langso ahavar ke lake Langhin constituency along ke develop ave lake. Athema non langdamang, non amat sitame dak Jaipong ahithi along, hithi along jongsi nangkedunji pulotangte ladak abangke ilitum abangke pechoi akeme kachingthangji aron masi ave. Aron ave adim ke pi apotlo, inghan saide. Hithi adim ilitum kedoji adim along masi, la main town along masi inghan saide pulotangte ilitum konat along ke atok ano ke kachingthur alang. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, CM Tuliram Ronghang nangli dak Jaipong along kevang patai hini kethom lo. Kedamtang apor Jaipong ahavar ladak lang kethe nangkanglum ahut tangka poisa keron kebak nangji aron ateng pen pipe. Lang kanglumle ahem atumsi atangka ta kelong. BJP along keklembom a-workers atumsi atangka ta kelong. Lason pulotangte nanglitum a-ot adur lahenlo ma rat aphan kelang chari nang. Lasi neli ahin pen klardak pen kipudamji pu abangke jonghe le Jaipong arat mate Langhin constituency along kedo prong labangso BJP a-workers atum jonghe le chepindak sitame lake lam kali lake. Si ajat le punon pusitame hala lang kethe ahut sitame labangso tangka alanglitum Team Karbi Anglong pensi Jaipong along ke nangkahumrilo Jaipong ahavar ke. Te labangso Team Karbi Anglong pen pusitame alanglitum chethek tekang longlo, labangso tangka mentulo kelong. Lang kanglum kangchir kalang-it. Laso kesung thektik pardet pen manai jon throk pen aphisi alanglitum tangka masavet ta alanglitum aphan kipi. Ta labangso tangka sitame alanglitum aphan kopilo kipu, labangso beneficiaries kelongvek nangji atum abangke alanglitum abang longle apatta chipi nang, midi patta nang, longle patta jongsi ave pulo tangte alanglitum abang tangka longponpe, ahem lang inglum choklo pu aling kali. Lasi kesung kerap pulo tangte kopisi lahai a-documents lahai kirina lang ma? Kesung ahut pulo tangte konatsi lahai kepaklang pon thek lang ma? Lasi lason helo ma sorkar kechari nangji a-ot? Lasi CM Tuliram Ronghang alangli keklem pon a-ot adur lake chokchepik khangjang. Lapen eson neli ahin pen kepaklang ponji abangke lapulo, Congress asorkar ahut kechari bom pen Bidya Sing Engleng Diphu LA along pini arni an Congress asorkar dobom pen sitame alangli kengkam nangkachejor ave. Alangli BJP asorkar nangkelutlo pu pen non kopilo nangkacheplangthu, BJP achoi chingchoi dunlok pen sitame Jaipong ahavar along pini arni an ketheklong kevang ave, kengkam anta nangchejorji. Te lason helo ma MLA a-ot adur? Jaipong arat akesung, Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum akesung non kesung thektik apor ahut, kopi apot pini arni an election nanglepo dokdok ahut vote nangkachorek amei nangpado chotchot, kopi apot Bidya Sing Engleng nangli methang chemathatha. Lasi neli ahin pen pu klardak alam kipudamji pu abangke, nanglitum jongsi peace and development chipudamji pulo tangte Jaipong ahithi along inghan dongjokplot nangji, dongjokplot nang inghan ahithi jong. Number 2, neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, quality education pu kechipudam. Quality education abangke neli kipudamji pu abangke lalo, Jaipong along mesen college dak nangputha. Lalote ne proper education neli puji. Non ateng pulote proper education lake quality education kali. Ladak college nangputha, college nangkimtha ladak. Lapen laso dunthu vangthupo. Ko-an lone Langhin constituency arlo Karbi arat atok ano atum kedo atum pini arni an keso kachelangji aphan adim ave. Ladak Langhin pen Jaipong adak kilum arni an ladak keso ki-un-e kachepon. Tovar ebeng Karbi akhei atum dak Jaipong Luchin Langso dak Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum kesung ki-un-e, keso ki-un-e pen tovar ebeng cheponpo, hospital ele angko kithi kejang atum dopik. Lapen laso along Salawor, Jaipong up to Salawor ladak 18 kilometers, minimum 12 kilometers bak dolang. La-an kahelo adak alanglitum keso kachelang aphan pejai pensi alanglitum kecharchong pensi kevang nang. Lata konatlo, Jaipong along kali, Langhin hospital si chepon nangji. Te Langhin along si chepon nangji pulo tangte keso kachelang ke kachelang longji ke lake aphi alamlo, tovar ebeng masi lake amek chiplotpo lake. Chilotji lake, reng un-e madu leso keso chepon seta. Lasi neli prapjin pen kipuji pu abangke labangso sorkar, alanglitum jongsi peace and development kachipu do pulo tangte, ahok pulo tangte college nangpinoi, eson abang prapjin pen ladak 30 bedded hospital Jaipong along pini arni an biroi, phakroi, chainong aroi, voroi nangpamandet kopi apotlo? Rikang nangpahup klong kopi apotlo? Lasi neli choningri dam kangtung abangke lahenlo, nanglitum jongsi peace and development jongsi chipuji pulo tangte Jaipong along 30 bedded hospital nanglitum prapjin pen ladak nangselok noi, nangselam noi, nang repair noi. La pulote nelitum nangchedondunji. Lapen ethe alam abang dothulang. Kedamtang apor Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan, Salawor arat kadokave atum aphan Jaipong an council agari nanglitum nangpilo, kopi apot pini arni dodo avevelo? Ajangthu tong nanglitum kepador un-edet ma? Nangchethantha. Ajangthu jongsi kepador un-edetlo pulote nanglitum press meet hangra chethan dang je Jaipong Langhin constituency along council agari ke tang un-elo, netum poisa avelo punoi. Neli kipudam abangke lahenlo. Lasi nanglitum BJP asorkar Team Karbi Anglong pu kachipu, pini arni an Jaipong arat aphan develop piklo. BJP asorkar nangkelut pen ke Jaipong, Salawar, Langhin constituency along an sitame chikirla ulo puke dak ke kachikirla theklongle. Lasi nanglitum therak tha Team Karbi Anglong atum kachipu. Lasi kejutsi alam nelihin pen kaningje ponji dothulang. Non penap penap diklo, nanglitum mass joining program nangkebiji pu Langhin constituency along. Lata Langhin constituency along pusitame Jaipong, Salawar ahavar angkang alongsi nanglitum biji. Labangso mass joining program nangkebi ke methang sorkar dokok, nanglitum mass joining program kebiji a-ot ave, nanglitum chetherak tha. Methang sorkar dokok ponte nanglitum jongsi chelang pon pame pote nanglitum mass joining Jaipong, Salawar ahavar along nangkebiji aron ave, nanglitum chetherak nangji lake. Lasi non kopi pulo, nanglitum mass joining kebi damde aphrang te nanglitum development pitha. Luchin Langso up to ladak Jaipong an labangso atovar ali ke-ik ave. Lahai ajoine pensi monit atum non kedo kesung lo puke nanglitum chini pame. Lapen Diphu LA along a MLA Bidya Sing Engleng nangno nangcharjudun tha. Lasi labang hai, lahai atovar, lahai akesung, lahai akedo kesung nanglihin pen chematha pon pame tha. Jaipong arat lapen Langhin constituency along kedo a-Karbi atum aphan jongsi kachelang pon pameji, kelang pon pameji, development kipi pameji pulo tangte nanglitum prapjin pen lahai a-step dengnon. Konane nanglitum si ladak jongsi mass joining a-program kebisi nanglitum 5 lakhs, 10 lakhs lahai nangka-invest ji nanglitum a-ot ave lapen aron ave lake. Lasi ahok nanglitum aphan nelihin pen sodak pen nanglitum aphan nangjong ponlo, nanglitum laso ateng pulote, non ateng pulote nanglitum ke ladak abangke development pen peace and development puke nanglitum dak ke nangchejong ta nangne. La-an verlo nelihin pen kepudam abangke. Lake ajat le punoi alanglitum choklo, nanglitum ahin pen arju ponlo mesenlo. Sitame nelihin pen lamklar kepiji pu abangke lahenlo. Alanglitum pulo ladak ke Langhin constituency along Jaipong to Salawar arat do-an abangke dak ke APHLC regional political party aphansi kekroi arat ongmunak pulo. Tangte kekroi arat ongmunak puke nelitum le alanglitum aphan kebai damaret ta kali. Ako nelitum le alanglitum aphan kenam damaret, kebai damaret pu ta kali. Alanglitum aning kangsam pensi APHLC regional political party aphan alanglitum vote nangpi. Kedamtang apor pen sitame labangso election apor ahut sitame labangso result abangke ladak ke klardak pensi kelonglo. Langhin constituency along abangke Karbi akhei, Jaipong lapen Salawar up to Luchin Langso laso a-vote ke ladak ke 95% ke lake APHLC regional political party alongsi do. Laso result klardaklo. Ako laso jongsi political amen pen laso issue pen jongsi alanglitum kevan development ta lasi ladak ke komarelo pulo tangte alanglitum case pichokpo lake. FIR pinangkok-i. Development cannot be separate for all. Lake isivet. Ajano lake plak un-e, lake aki-ik, dak ke ke-er, dak ke kelok, lake alanglitum plak un-e. Athema sorkar alanglitum dobom pulo tangte ladak ke langvek nangji, dak ke APHLC le ladak le support ongmunak pusitame lake pivek nang, lake plak longle lake. Ang jongsi laso alam jongsi alanglitum kaningjelo, APHLC jongsi ongmunak, kekroi aphan ongmunak apotsi development ta van un-edetlo puke lake lam kejoi lake. Alanglitum kilu lake, vuhilo lake pu ingnim hak nangnelo lake, lasi kilulo lake. Neli pudam abangke lahenlo.